Oh, matu. Kamu ama. Kabang tak ada busong. Mia, je anjaranya je okulugo je o jagwo korokte chini takuk muya falisa janai ba kakmu falisa janai. Bohog ni bagai income khanyani source na chugui thangman yagulo bo tuyo nokorman yagulo bo tuni peplaya ba tuni kogli hani khanaman yagulo tuyo kulugin tuyo hani je chung chini mampin chini chung nogom phunuk tongom chung tabuk je mini onokono chung phai sok belaijak ingke mungkin tin tabon kethi phai sok baidram nugui tongkhana baka khamjanai kok chini tiprasa ngai bohog ni bagai bo lama nachungman yagulo bo amake tuyo kulugi thingena khajan taru busong onek bukha khamjangnai abu bong nok nukungo to mukhe bukha khambajaknai kok ngui tongkhabo obo parangke mosi thagur para ono je bongni onok yawo tisarangsak para wono je area wono bongni je timan ke jranyaw thui phayo ge tabung no bini kethi rok sokol jak bongni nok nok ni borok khai sokol jak nor nugui tongna khajan tare busong onek muya phali sajana chini takuk kok yang khajan tare busong chini tiprasa muya phali sau ba kakung phali sau bukha phati nayu sing am hairok lu khangke tomni ke bukha khamjangnai kok obo tabuk bohog ni bagi keman yagul chama ke rogo thinya nango ingke amaken nok phunai bong nok nuk ni borok bai kok saine lena an log logi tongna bagi khajan taru busong cheng khorka bong nok ni borok bai cheng kok saine le phai kir khai bini ke lukurok nok jahna ka bai tongna yang onek bukha khamajak tam sanai bo mokol cheng momok ti maklayu tam ke cheng ki prasangge amake tuirogo kelagi timan yagun kono cheng nono mampi cheng mampi cheng nono phunto tin nang sapin mampi cheng nono phunto cheng tine rono makino ground di purnana ni bagi pachoge bong lukurogi bosai sok khai sok laijak ke nek baka khamjana kok ke tabu mini uslabanya cheng kok sai nelainai min buslab yang thaga cheng nachinam de cheng kok sai de proyek tinang setna cheng jutamna Belai khamja sini obong kai makai
মানে পূর্ব জন্মদিন এডিসি দিয়েছে মই ঠাকুর পাড়া অব বিশেষ করে মাকে বুঝলেন ওয়ারাই টিসা বনে বাগাই চিনি রাসার অবস্থা সামনে পরীক্ষা সালবো নুকু মহানা বনমা আগি ফ্রানি চিনি নিদা সেই বয়সে বুঝা খাবো जों बर'खौनो सिनायो bisa ini salat program beri kisah kepala hanya watam sana aja udah lagi sangat apa nih bagai Mia tuh kena nok nih mana kayak kangai beri jaba jaga borong mana nak nih jadi tukna thang tani cara jirani ada top top makan cukup kuraba kakak pesanan itu yang waktu itu benar benar harus lebih kerja persen mana apa nih bagai nuk bunga tabu nuk kerja bini kok besar deh nak besar nak terus peribahkan ya tahu asuh susu tabu ini ya bini ya kan ya harus sama kali kedok mudah tuh belaki kari susu apa kayak tamu saja nih sih berasal orang bos taruman jaga-jaga tengah kayak itu kan Allah yang biasa kan sekarang sih kap sih itu pun jaga sini sekolah dan nama kerja Allah itu mah sini kepala panjang yang dibuat kan mana bagai Allah sini kerja takut cukje aja kepala hanya aja tamu kayaknya nok kamu ya karya orang bohong supaya nih bagai aja nih kan tadi ini lang masuk kerja kan apa nih bagai ini orang patat lagi jangan apa telat hangai tay sini takut dewi bobo mantai nih bagai dili sini tangtung apa nih bagai cerita aku kena kan dos nama sok lejak ada buktinya selatan mungkin ya saya juga mata mau mana bagai angkai sekau beri pelang tika bonora jadi nih sama kerja nih kira joto mansar kurang bebas seperti tangkungnya coba kayaknya apa nih bagainya joto kagenang takut tuh contoh merek mah narok bujuk kaham kurang kayak mankang kayak kan sujud pemilih mah joto nang yak war baik kaham bujuk sudah kan boleh langsung saya tadi pun sekarang kira besoknya kita besok bo je agi robotam khai jamai je ne je thainai to ani khito komunyo kalayo ani mam kotoni bos samari kalayo okara hangke a komui to agini simi phano bo omo hai samung ka komu rok khosai phalmung rok no phalai nok no khongsalok tonggamani tebo bini bo sabotei serai khone rok no ba hakeno saroi tonggamani ahkeno toromani ge Mia hai salon ke bo bahake khosana thangmani bagai जों आइंगो जे थांग तंनि मानि bo bahai accident marokno yango khobor mannai bo koroi जों khanaoise aro ni je nai kol nai rok tam ni sanai borok sahoroise abo जों saimanai bini bahai gotona no जों saiman nabla abo haita boke bojagro bo baniya khai tongmani agi rogo hingke bo chini phumulung dugmali hapi rogo no baniya khai tongmani ke tabukhe thang himnani ase choli thama bo kommo bagai aro rogo khe gari rok bai thangai bo kakamu khosao hingke tabuk rogo hingkai chini oro warai somni ni o bus office jagao chikonsa baniya bazar chikonsa tongmao no bo phal jauta phal tongmani ta hingke abo hai jorao noi bo tini bini langma bo haike ari thangmani jeng nukha bo haita emne to borok bura ba nungnai borok to nungo hai hampano le nok ni simi to bono kefe rok nurugya to bo khaba bo jungno khe kumui kalaimani baga agi rok bo sawo je teo hapnangke nungai hapka hangke se kisa sori sarami manu belai kosto ni sawo ke amti rok no nungi rok no da hapana jengbo amti rok mawan soklaita nungjak rok da haplaita hapui abo haike ba samung khai tong habo dokno nungwa wan soklaita ambo parao abo hingke mohi thakur para hinjago chini abo hingke blok hingke belbari hingke belbari blok andaro kalayo chini abo
Ani bung Sujo D.